Ndumiwe. Voilà. Ama kuvyerekeye Sicilia, bavuze ati ngo mu bundi buzima kila muntu wese afise choix y'ubuzima bwiwe, arashaka guhindagurika. Uno musi uri mu presenter, urashaka kuvuga ati je ngomba mbe umu convoyeur, niko bivuga. Sino ngenda hajya mvuga ati ngo wewe waramaze kuba umu presenter, nuko nyene kila musi afise choix y'ubuzima bwiwe, canke afise ukuntu yohindagura ubuzima bwiwe bivanye na mind ziwe aho zigeze. Urumva, je rero naje hari igihe bizova bishika nkahindura ibya Sicilia. Rero bifata uko nyene, bifate ko ari agakino arimwo cyangwa ubuzima bwe, kuko kila muntu wese ari mu gakino aha mu buzima. Je nafashe ko kila muntu wese umubonye umuntu atunze hajya, nuzi nyene yatunze, yarakinye imikino myinshi kugira ashikire muri ubwo buntu. Nuko amubone Siyoni aba venera n'abandi bamaze kugera ku rwego batunga amahera angana ukuntu, attention, nuzi aho yaciye, n'agakino baba barimo. Ariko Sicilia, turiko turabona ko ubuzima bwiwe buriko buragenda buba nabi, kandi asanzwe afise ikibondo kandi n'amaraso yawe. None amaraso yiwawe wemera aje mw'ibarabara? Amaraso yanje njye ndayafise, nitabaguye ngaha amaraso yanje yose aragira iki, arajojota. None Sicilia umutabaguye, si amaraso yiwe aba avuyemwo? Umbwiye ati amaraso ngo afise amaraso yanje. Sigura ikibondo. Ico kibondo si ciwanje. Cane. Ni ciwiwe na Nande? Naho nurya nyene mwiza. Ali bakunzi ba Inyishu Media, murakomeye, meze fresh, muri okay? Je meze neza cyane, jewe nta Jesus Carmelo ndi ngaha anye. Kuri uno munsi ni ebana, nta kuryama, nta kwicara, nta kugira gute, vyose urumva tuguma tugira gute, duhangayika turondera ivyo tubashikiriza bijanye n'umwanya kandi tubibaha igihe cavyo. Rero nkuko mubona ngaha anye ndi kumwe n'umubosi wacu CEO ha baby yake uyu unye. Rero mumuzi kuri vyinshi. Sasa mzee, muri rirya shamba ry'urukundo vyari bimeze gute? Banze ku byinshi kubiki rero mbo ama kuvyerekeye ishyamba ry'urukundo ni ibintu nyine biri simple cyane. Njye nabonye gusa nahakundiye akayaga, nabonyemwo abaririmbyi batandukanye, wanashaka ejo nari hariya narabonyemo ujya generator. Ujya twarahuyeyo, uvuga ati sasa we baba uvuye mu Nyakabiga bari mu Bwiza, uduze ruguru ino ngo mu ishyamba ry'urukundo. Ahubwo njye naraguye mu gahundwa kweri. Ariko mwaramvuze ngo mbere irya shamba narimenye gute, ngo nagiye gufyatagurira. Voilà, je nagumye ndakubaza gusa urubaze ko ari ubwa mbere tubonanye kandi umaze iminsi kandi ndabona ko akuguru. Akaguru kakize, kariko karakira. Eh. Mzee wa Ah, chaito yaka. Aba yarakoze idawa. Sasa ama kuvyerekeye ibintu vya ishyamba ry'urukundo nari namaze kubikubwira, mbona ishyamba nyene rimeze neza ukuntu. So rero CEO X-Ray Bam bahebi yake, uno munsi dushobora kwiyumvira ati mbere uno munsi ntare kubera ko uciye uza kuri je twakije kamera, hari ibintu biriko biraba kuvyerekeranye n'umuryango wawe. Oya, je ndazi wewe unje imbere ni ibintu biri simple, kuko usanzwe uri sutwa sana, wewe umeze ngakoresha umwanya uko bivuga. Yani ikintu cyose ubu usigaye ugishyira ku kamera, umbwiye ati umuryango wanje kuraba iki, ko ari ibintu biri simple sana. Umuryango wawe Sisilia. Ah ah, acha. Karimbo kera twakora kuririmba Sisilia mama si. Umviriza, ibintu vya Sicilia uvyihoze, kuko je umuryango wanje ndafise umuryango nyene nyemera. Urazi ko mperuka kuronga akabondo kanje gashasha kavuye mwishashe. Urumva, ivyo umbwiye vya Sicilia ni hariya, ivy'iwanje ni ivy'iwanje. Sicilia si uwiwanje. Isashe kavuyemwo niyi? Akabebe gashasha, nuko nubivuga, nuko nashatse kuvuga. Najye mbanye n'isashe. None murayibarutse baba batawishashe. So rero Sisilia ndazi ni umwe mu bantu batangwe gushira mu rugo, uramukura inyanza rake mu kazira abagenyi, uramuzanya mu gisagara ca Bujumbura, umuteye inda, uyagirije so wawe. Oya, ivyo vyarabaye, apana kumwagiriza so wanje, papa wanje, no, ivyo vyarabaye, urumva. Urasi kumwagiriza nivyo. Nivyo navyo mwabonye, ariko ivyo vyarabaye. Umwe ati ngo papa wanje namwagirije inda, oya, barabanye. None egasha reka tuvyihoze, urya ni umutama wa kera. Urumva, umutama wa kera umuhaye umukobwa ngo abantu barinyavya nukuri. Atewe so wawe ntumwizeye. Oya, sino mwizeye, bavuga bavyita gutera intobo. Yaramwikore kumwikorako. Ati rero so wawe yarateye intobo, yongera atera n'intobo tobo. Nariho gusuza sana, ariko ivyo sharika none ikintu nyamukuru nariko ndibaza ko uje kunsubiza ngaha kundaba ngaha ku kazi kanje. Ni ikibazo cavutse kuvyerekeranye Sisilia. Uheruka kubona ndakuzanira umwana nkamuguterera. Zijya ni zimwe mu ngaruka zerekana ko umuntu yakanyanyaye. Shaje. Kanyanyaye. Vraiment, je sigaye ntekereje cyane, cyo kimwe n'ubwa mbere namwe muvuga ati ngo narigeze gusara, mugabo ubuzima bwanjye bwa kera ariya je umbwiye ati ngo uje kuntera umwana, urumva ko ari akamaramaza. Nari mimi ko mtu mtaratibu sana, ariko ntangwe kutaragurika, ndataragurika. Rero ngayo waje ku kazi wambwiye ati: "Boss, ndagukeneye." Nuvuze ko ari intare yari amaze iminsi myinshi atagize iki, ataboneka ku kazi. Naciye mvuga ati: "Reka ndamwitabe nyakwigendera tuvugane." Ariko rero bimeze uko, oh, Sisilia twamusanze inyuma yo kuja arasaba indaro, twamusanze mu bundi buzima tutari dusanzwe tumumenyereye, ko ubuzima bwo kwisiga ivyondo, ubuzima bwo kwisiga amakara, kandi tuzi ko ari umudamu, novuga ko ari umudamu w'umubosi wacu dusanzwe tumumenyereye. Iyindi micro twayisize inyuma. Voilà. Ama kuvyerekeye Sicilia, bavuze ati ngo mu bundi buzima kila muntu wese afise choix y'ubuzima bwiwe, arashaka guhindagurika. Uno musi uri mu presenter, urashaka kuvuga ati: "Je ngomba mbe umuconvoyeur." Uko bivuga sinoca ngenda hajya mvuga ati ngo wewe waramaze kuba umu presenter. Nuko nyene kila muntu wese afise choix y'ubuzima bwiwe, canke afise ukuntu yohindagura ubuzima bwiwe bivanye na mind ziwe aho zigeze. Urumva, je rero naje hari igihe bizova bishika nkahindura ibya Sicilia. Rero bifata uko nyene, bifate ko ari agakino arimwo cyangwa ubuzima bwe, kuko kila muntu wese ari mu gakino aha mu buzima. Je nafashe ko kila muntu wese, umubonye umuntu atunze hajya, nuzi nyene yatunze, yarakinye imikino myinshi kugira ashikire muri ubwo buntu. Nuko amubone Siyoni aba venera n'abandi bamaze kugera ku rwego batunga amahera angana ukuntu, attention, nuzi aho yaciye, n'agakino baba barimo. Ariko Sisilia turiko turabona ko ubuzima bwiwe buriko buragenda buba nabi, kandi asanzwe afise ikibondo, kandi n'amaraso yawe. None amaraso yiwawe wemera aje mw'ibarabara? Amaraso yanje njye ndayafise, nitabaguye ngaha amaraso yanje yose aragira iki, arajojota. None Sicilia umutabaguye, si amaraso yiwe aba avuyemwo? Umbwiye ati amaraso ngo afise amaraso yanje. Sigura ikibondo. Ico kibondo si ciwanje. Cane. Ni ciwiwe na Nande? Na nurya nyene mwiza. Uyu. Voilà, none ushaka ndagufasha? Mugabo wiwe tuzi ni wewe. Gusa ikintu birababaje. dushaka mukure muri burya buja arimwo, nka kurya Abanyesirayeli bavuye mu buja bari basanzwe barimwo, aze mu bundi buzima bushasha. Ni umugore wawe. Urazi ikintu cyitwa Imana. Imana niyo ifise ububasha bwo guhindura ubuzima bw'umuntu. Jesi ifise ububasha bwo guhindura ubuzima bw'umuntu, ntibibaho. Kandi oya, waronse icyaha, oya, umbwiye ati ngo je ndamukure mu bwa buzima arimwo ndamuhindagura, urumva uriko urankopara n'Imana kandi wagize icyaha. Urumva rero, ni ukuvuga umuntu afise ububasha bwo guhindura ubuzima bw'umuntu ni Imana yonyene yo mw'ijuru. Ivyo bindi uriko uritegereranya nino no, ntibibaho. Nawe twumvise uzi ibintu by'ijambo ry'Imana byinshi, tukubajije ikibazo nka Sisiriya, nk'isengesho umusabira niriye? Icyo numusabira kwanza Cecilia nuko yorondera inzira nziza ijya ku Mana, igana ku Mana neza na neza, Agasenga, kuko niba ari mu bibazo usanga mbega wari urambwira ko wari ari akajambo wari uvuze ati ngo ari mu buzima bubi, ubuzima bubi nyabaki? Mbwira numve. Ubuzima bubi butandukanye ubwo twahora tumubonamo. Bwa gute? Sisiriya twamubona mu buzima bwiza, ya nzobe yiwe ubu arirabura. Kwirabura bisigura? Bisigura yarabaye nabi, yaracakaritse. Reka dufate rero abantu birabura bose ko ari abakene. None reka njye niko ndakubaza, he umuntu yamaze mbo yari afise inzobe ubu arirabura. Dufate rero abantu birabuye bose, abirabura bose n'abakene. Ariko ntabwo biri uko. Yaba basi yarigeze kuba afise inzobe hama akirabura, niho two bisigura uko. Muga yavutse yirabura. Abantu birabura barigeze kwisiga mu Colgate, niko babivuga, canke giya Carolite. Ni ukuvuga rero yamaze kuba afise inzobe abavuye mu bukene. Abavuye mu bundi buzima. Oya. Mukorogo bavuga ari Abaswahili kazi mubariye ti bana nana mupodo ti yani ushakuwa muzungu yango ni garama. Reka dufate rero n'abajya abakobwa muri Saudiya, kuko kenshi naba mbona ati naba ndabikurikirana, umugore avuye ngaha mu Burundi yirabura yonse, ageze muri Saudiya aza afise ibisusu, Zile akaba mavya. afise kandi peau, iyo afise indi peau nyene y'inzobe ukuntu. Duca dufate rero ko N'ubundi buzima. N'ubundi buzima. Wabuhindutse. Abakobwa bose bari muri Saudiya no muri Oman, bari muri Oman, dufate rero ko muri musigaye muri ababosi bacu. None wowe uvuga wo bivuga gute? None basi, voilà, ushaka rero ndamufashe iki Cecilia? Cecilia Nka proposition yaragusabye basi. ikigongo. Yaragusabye ikigongo, kandi rero je ndabona ukuntu nobibona. Cecilia, jewe mfatira micro gato, je ndakwereka. Sasa nari mani iwabona amahera ni kuri uyu nari anakuja nipotezea time, uje kuntakaiza umwanya wa gusa ngo urumva ngo uje ku ngo ibiki n'ibiki n'ibiki. Sasa unaenda kupise nyaruka. Rero bakunzi ba Inyishu Media, ndabona ibikorwa biriko biraza. Jewe ngomba ngerageze nahise ejo nari ngiye kumuraba nahise mu bitaro, ndabona ubu n'imitende, ubu ni sawa kabisa, ivya nahise biriko birava mu nzira. Je ngomba Ndumiwe.